Так. Я ваш брахмана за їх вершині. Бұнда машина бар, бар ма? А бұнда ке салайым? Пек япма юксек, яваш, яваш. Назы, яваш. Назы, сен... Эльмазден олурсы, Назы? Ну не улетим. Хатиже, тоқта пек басайсын, хатиже. Орхма. Назы, дени мені. Япма тепе, Назы. Хорхма, вот он хатиде. А вы там рекастывали? Йо, эконос вот он нас, эконос. Экнез вот он нас, бета? Йо, эльмаз хорха герек ме олды. Атар эльмаз хатиде. Мен от отчего вопрос. А, я сейчас сал вам. Обр не хой? Вот он. А мне вот он хатарати сал. Я не стояла. Я ваш, что не мшах герек. Учарсыз да. Там тепе учарс. Яваш чықтан, Хорхманс, яваш чықтан. Яваш, пек учарасыз. Осы алқын беке дәуле, Назы? Жоқ, бек жаста, я яғыртай. Ааа. Бекелерді ағыртай. Чүнке о демірден, и бепек юксек. Уявай, бір-бірін түсінлер, арды йоха мауля сен. Анна чықтыз. Бордам, хатиде набық не болу екомай. Бек ере, да. Физасы кексіз, яваш шықтыз. Бек, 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 рез, яваш назы. Бек, юрын сен де еве, қызым, бек салқым. Бек салқым, оля сен. Үш келді, хатиде. Асан, кус келді осы, августын ортасы. Орқа ярамай. Элмаз, үлпек тайға. Мерихан, спек істей адында таймын. Чапма, чапма, абындан көтелі жек. Күзел, Элмаз жек. Салқын дегіл о қызым. Ана тіліне балачықларының севге ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о біздің тіліміздің байлығы.